Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей Транспорт министерствин анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов тытӑм иртнӗ ҫул мӗнле аталаннипе тата кӑҫалхи плансемпе паллаштарчӗ. Кризис ку тытӑма та витӗм кӳнӗ. Тиев турттарасси 2,6 процент чакнӑ. Ку строительство тата тавар импорчӗ сахалланнине пула. Пассажирсене турттарасси те 3% чакнӑ. Ытларах ют ҫӗршыв вӗҫевӗсен шучӗпе Раҫҫей чиккинчисем вара 14% ӳснӗ. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫула Максим Соколов Раҫҫейри чи пысӑк проектсенчен пӗри пулнине каларӗ. Вӑл ҫичӗ субъекта, 30 миллион ҫынна пырса тивӗ. Михаил Игнатьев коллеги умӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернине пӗлтерчӗ. Шупашкар тата республика юбилейӗсемпе ҫыхӑннӑ объектсен строительстви пирки калаҫнӑ вӗсем.